Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Nyau udah datai di pengujung pelajar ungkup kuarter ketiga. Nyadi enda berasai nyudah 13 minggu kitai begulai dalam program Begulai Belajar. Nyadi di studio enggau aku sehari tu aku enda kediri bisi temuai ke special lemai bisi mega didinga kita nengah aaa nama nya lubang ribut YFM selalu nyawa pasal Edmund nyadi sehari tu begulai enggau aku di studio begulai enggau aku pasal Chan aka nyadi ka moderator lalu panel kitai pasal Edmund. Selamat datai pastor. Selamat. Terima kasih. Okey. Nyadi kena ngepun ka program begulai belajar kitai. Aram kitai jenuh enda lama aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga kami beterima kasih Tuhan ka pemanah nuan eka udah ngiring semua kami. Timpuh tu deka diberi kami ngagai nuan Tuhan ngambi ka Roh Kudus nuan bekereja lalu nyaup kami berati enggau bedalam ka jaku Tuhan. Dinga sampi kami Tuhan dalam nama Jesus. Amen. Amen. Nyadi terima kasih mayuh pasal udah sanggup enggau dalam program Begulai Belajar kali tu. Aku pechaya nengah penemu ke deka dikunsi enggau kitai lagi ulih mantu kitai ba amai dalam ngerembaika agi penemu kitai pasal Bup Kudus. Nyadi topik kitai kali tu bala peninga ngenangka Tuhan ti udah angkat. Nyadi tu ngenangka pengujung dalam bup Mark, ngenangka nama ke nyadi dalam pengujung bup Injil nya. Ba dia, secara keseluruhan ulih dipeda kitai secara menyeluruh ulih dipeda kitai keterubah, Jesus nya diangkat. Jesus nya diperinsa ba pun iya, bagi 15, bagi 16, Jesus nya diperinsa. Udah Jesus nya diperinsa, dia iya diangkat. Lebuh dalam cherita pengangkat iya nya tadi, sapa ke nyadi saksi iya, pia mega nama empas lebuh Jesus nya diangkat ari pemati. Lalu pengujung iya, kati Jesus nya semina mai berita manah nya ungkup iya empu tauka orang timpuh maya nya? Lalu nama tanggungjawap kitai? Nama bagi kitai dalam pengangkat Jesus? Nyadi ku ka ngepun enggau ayat da dalam buku Mark bagi 16 ayat ke-6 madah munyi tu. Tang ku iya bejaku ngagai sida, Anang takut! Kita ngiga Jesus orang Nasaret, ke udah diregang. Iya udah diangkat idup baru. Iya nadai ditu. Peda kita endur alai sida udah ngalih tauka ngalika iya. Nyadi ba dia melikat tu bejaku enggau indu iya ke ngabas pendam iya kia. Dia Jesus lalu madah, Nadai iya ditu, iya udah angkat ari pendam tu. Nyadi secara keseluruhan ti kitai meda Jesus udah disebut iya angkat tauka ngasaika pengangkat ari pemati munyi ke dalam bup Mark bagi 16 ayat 6. Lalu leka jaku tu bala melikat meh ke keterubah madahka ajih ke besai ba pasal pengangkat. Nyadi empat penulis Injil meri kitai penerang ke bisi perbezaan mimit. Lalu tu ke nulung kitai mereti utai ke nyadi ba pengangkat pagi ke nyadi ba Jesus nya tadi. Siti pekara alai sida sama sepenemu, orang ke indu arap lalu bala lelaki tauka bala murid nya tadi sekeda nya enda arap lebuh sida ninga berita pasal Jesus nya angkat. Nyadi udah bukti nyau mayuh amai ditemu kitai dalam Bup Kudus pastor. Semua orang lalu arap udah nya. Lepas nya Jesus lalu bepesan ngagai sida, ngambika nusi Injil ngagai serata dunya. Pesan tu agi bekuasa datai ke sehari tu. Nyadi, lagi kitai deka nyerungkai keterubah ba pasal pengangkat Jesus ari pemati iya pastor. Nyadi di dalam bup Mark bagi 16 ayat 2. Tumu pagi hari Minggu. Lebuh mata panas udah tumbuh, reti nya sigi tumu pagi ama mai tu, sida mansang ngagai kubur. Nyadi ba dia sida tekenyit meda nadai agi orang dia. Batu nya udah dikalihka magang. Nyadi ba pasal tu pastor, laban mayuh orang salah penemu kadang-kadang ngujungka orang nya tadi lalu oh enti ke nya Jesus angkat hari Minggu kitai lalu nyembah Tuhan ba hari Minggu instead of hari Sabat. Nama kait pastor ngambika enda ulih nerang ngagai bala peninga kitai. Nama kait eka ba pasal pengangkat Jesus ba pagi hari Minggu enggau ba pasal kitai nyembah Tuhan ba hari Sabat ba hari ketujuh pastor. Okey terima kasih. Nyadi jaku Allah Taala nadai kala berubah ne. Nyadi ari pun ne kelia iya meri siti hari ke endur. Kitai ngetu lalu nyembah Iya. Nyadi, Jesus empu ke meri nya laban Iya madah Aku tu Tuhan Hari Sabat. Nya alai dalam pemati Iya, Iya mega ngintu hari ke dipilih Iya endur kitai nyembah Iya. Nya alai dalam empat iti apai Injil, siti utai ke disetuju sida iya, iya nya Jesus mati. Ba hari dikumbai sida hari besedia. Besedia ungkup apa? Besedia laban besedia ke Hari Sabat. Nya alai lebuh Jesus tu tadi diangkatka tauka diambi ari regang, sida iya beguai-guai iya ngumpulka iya lalu mega beguai-guai sida iya pulai laban deka nyediaka Hari Sabat. Nyadi tu utai ke patut ditemu kitai neh nyembah tauka ngintu Hari Sabat ke dipilih iya suba lalu nengkah iya ba pugu tauka ba tengah-tengah Ukum Sepuluh. Lalu lebuh tu Jesus mati, iya mega ngintu nya. Nya alai dalam pelajar kitai tu nadai siti ayat ke ngasuh kitai nyimpan Hari Minggu taja nya meh hari ke kena iya ngangkatka diri. Tang kitai nemu utai ke patut dikingatka kitai iya pasal pemati tu Jesus nya diganti iya nama nya enggau baptisa. Nya lebuh kitai dibaptisa kitai dikuburka enda salah baka iya dikubur mega kitai diangkatka baka iya ke diangkatka ari pemati tauka angkat idup baru. Nya ke kena iya nganti nama nya kena ngingatka pemati iya, iya nya baptism tauka baptisa. Iya mati, iya dikubur, iya diangkat lebuh kitai dibaptisa mega kitai uhh baka enda salah kitai mati uhh pengidup lama kitai dimatika lebuh kitai angkat baru kitai idup baru. Nyadi pengidup lama kitai dibuai kitai dikubur nya alai tu Jesus ngasuh kitai ngingatka pemati iya pengangkat iya lebuh iya meri siti adat iya nya meh ari baptisa. Ok terima kasih mayuh pastor. Nyadi utai nya lalu besengkuh paut laban sekeda bala sida nyata dia enda arap lebih agi bala murid iya. Nyadi. Di dalam buku Mark bagi 16 ayat 6, iya madah munyi tu, lebuh melikat nya bejaku enggau sida, munyi tu iya madah, Tang ku iya bejaku enggau sida, Anang takut, kita ngiga Jesus orang Nasaret, ke udah diregang. Iya udah diangkat ke idup baru. Iya nadai ditu. Peda kita endur alai sida udah ngalika iya. Sigi udah puhang nya dia. Sigi udah bukti Jesus nadai dia. Nadai orang ngambi bangkai iya. Nyadi, ba dia kitai meda, Baka ni kitai ulih nemu Jesus nya endang amat angkat ari pemati pasal laban ti kitai meda sikun cherita nya tadi indu ke dipendam Jesus nya sebengkah udah nya bala murid iya sebengkah cherita nya mega dibacha kitai dalam buku Mark bagi 15 16 madahka Jesus nya mega bisi mandangka diri ngagai sekeda orang. Nyadi orang ke pemadu enda arap disebut dia tadi bala murid iya. Nyadi Baka ni kitai ulih nemu Jesus nya endang amat angkat penemu ke ulih dikunsi dari Bup Kudus? Terima kasih Pastor. Nya alai kitai mensia tu lubah mai kitai apa nya lubah kitai ka arap nah. Nya siti perangai ketegal dosa lah. Tang taja pun melikat madah ke sida iya nadai ditu iya udah angkat. Kitai macha sida ke indu nya tadi. Pun lebuh sida bejalai pulai nadai sida nusi laban enda kebuah kitai enda nemu nama kebuah enda nusi mina lebuh Jesus uhh pegaring ba Mary Magdalene. Mina Mary Magdalene tu indu keterubah iya madahka Tuhan Jesus tu angkat. Iya lalu ngusung bala murid iya lalu sida iya pun enda arap iya. Nya alai lebuh. Mary Magdalene madahka iya nadai iya udah angkat nya alai Peter enggau John seduai iya belanda iya ngusung kubur tu Jesus amat meda kubur nya puang. Tang siti utai ke patut ditemu kitai ne uhh bisi dua iku orang ke bejalai ngagai menua Emmaus nya mega. Uhh disimpulang enggau Jesus tauka Jesus begulai enggau seduai iya lalu madahka pasal nubuatan nyeritaka pengidup iya laban uhh itu nya Jesus ti meri iya bible study meri seduai bible study nama utai ti patut nyadi nitihka jaku bala nabi. Tang lebuh seduai iya enggau ati ti gaga ngagai Jerusalem madahka murid sida iya, Kami udah meda tu Jesus. Mega sida iya narap iya. Kami udah meda jari iya lebuh iya merekat pemakai. Jari iya bisi bekau pangku lawang dia. Mengkang sida narap. Kemaya nya Jesus lalu pegari kediri. Nya baru sida iya sekeda nya arap lalu Bup Kudus madah sekeda nya enda arap, doubted. Agi ga meda tubuh tu Jesus tu tadi sekeda nya arap bisi ke sekeda enda arap. Nya alai nambah ke nya bisi siku murid iya ke benama uhh Denimus tauka uhh dikumbai kitai uhh sapa nya uhh siku murid iya ke. Ku iya, enti aku enda meda bekau Thomas, Thomas siti nama iya Didymus bali nama iya. Nyadi ku iya enti ku enda meda bekau paku lawang ba jari iya, enti aku enda negu, enda negu enda ngachuk jari ku ba rusuk iya, enda ku arap. Nyadi Tuhan Jesus mega pegari kediri laban iya kasih ke. Tudah Thomas. Iya pegari nya alai lebuh Thomas meda bekau telih iya litan nya tadi nya baru iya arap. Arap. Tang tu Jesus madah berekat meh orang ke enda meda tang arap. Nyadi tu utai ke patut beguna mai ungkup kitai diatu neh. Kitai mina ninga berita ke ditulis dalam Bup Kudus. Tang kitai arap. Nya alai orang ke bekenya ke diberekat laban sida iya taja enda meda sida iya arap. Nya tu jalai Tuhan Jesus madah berebekat meh sida ke enda meda tang arap. Kita terima kasih mayuh pasal ngenang ke ti disebut nuan tadi. Di dalam Bup Kudus ukai semuti ngenang ke cherita bala murid iya. Macham chara endur Jesus ngasuh sida nya ngena jaku laut neh, yakin. Ngasuh sida nya yakin, ngasuh sida nya amai amai arap. Nyadi ngenangka mega Paul bisi mega disebut dia, pia mega bala sedadu nya bisi nyadika bukti. Nyadi enda lah diserungkai kitai enggau silik enda tau nya pasal neh. Nyadi nampungka nya dia lebuh sida iya nya tadi nyengkaum Paul empu sebedau nya nama iya Saul, dia Jesus mandangka diri ngagai sida nya tadi. Dia sida nya tadi diberi Tuhan tanggungpengawa. Di dalam buku Mark bagi 16 ayat 7 Tuhan madah munyi tu, Tang mupuk kita ke lebuh sida enda arap, lalu padah ngagai sida murid iya enggau ngagai Peter ke iya mupuk dulu ari kita ngagai Galili. Din kita deka meda iya munyi tu udah dipadah ke iya ngagai kita. Nyadi lebuh ngenang ke tu tadi nama kebuah Peter nya disebut laban salah siti orang ke rapat enggau iya mega. Nyadi tanya ditu pastor, pemai berita manah ngasuh orang bukai arap nya siti tanggungjawab ke besai lebuh bala orang ke dah meda orang ke udah diasuh madah ke nya tadi ke disebut nombor iku nya tadi diasuh madah. Nyadi orang keterubah meda pendam ti puang nya sekeda ari raban orang ke indu ke datai ke nata bangkai Jesus ngena minyak wangi ngena rempah. Udah ke netapka pengangkat Jesus ngagai sida, melikat ke agi mengkang ba pendam nya ngasuh sida madah ngagai bala murid iya. Nyadi ditu pasal nama tanggungpengawa kitai sebagai siku nembiak Tuhan lebuh kitai dah meda, udah ngasai, nama tanggungpengawa kitai sebagai nembiak Tuhan pasal lebuh kitai dah ngasai, udah nerima Jesus nyadi Juruselamat. Endur kitai nya tadi patut mai orang bukai, mai berita ngagai orang bukai pasal. Okey, bedau ku nyaut nya bisi ga uhh. Bup Kudus madahka bisi 500 iku orang mega meda iya, meda iya, meda tubuh iya, meda iya angkat pulai ke langit ke. Nyadi mega uhh lebuh tu Jesus iya angkat mega kubur tebuka lalu mayuh orang ke uhh diangkat ke maya nya dipegarika tauka tama Jerusalem dipeda orang. Nya alai kitai enda ulih tauka orang enda ulih madah nya utai cherita ke bula nya laban utai nya dipeda orang. Nyadi utai ke dipejuraika diatu pemai berita manah. Nyadi kitai nemu tiap iti utai ke manah tauka berita manah endang patut ditusi. Tang berita manah ke patut ditusi kitai iya nya pasal. pengangkat Tuhan Jesus. Laban sigi nya tuju iya ya datai ke dunya tu tadi. Iya tuju iya tauka iya nya regang. Iya mati. Tang iya madah ke murid iya ok tiga hari aku dulu pendam hari ketiga aku ka angkat nyalai tanda uhh baka tanda Jonah dasuh Tuhan Jesus dikingat ke sida iya. Junah tiga hari dalam kubur, dalam perut ikan, bekenya maku, ku iya. Tang diatu Jesus ngamaika utai ke dipadahka iya, nebutan ke dipadahka iya. Nya alai uhh berita ke bekenya patut ditusi kitai. Nya alai ngagai indu ku iya lalu padah satu ke dulu ngagai Peter. Nama kebuah ngagai Peter? Laban nya Peter nya empu ke nyangkal tu Jesus tiga kali. Ya. Nya alai kitai nemu ati Peter tu tadi baka kitai ke baka nya orang ke ngulit nya agi nyabak dalam ati din tauka nyesal ketegal iya ke nyangkal tu Jesus. Tang Jesus nemu padah ke Peter awak ke Peter tu pengarap iya ba Jesus idup baru. Nya alai bala saya ke indu madahka Peter lalu tu padahka Jesus ngagai Galili din aku betemu kita. Din aku pegari enggau kita bejaku enggau kita tauka ngajar kita lebih dalam. Nya alai berita manah tu tadi ditusui ngagai semua bala mensia awakka nyadika. Netapka apa nya confirm Jesus tu tadi endang udah angkat. Nyadi sida ke indu ya sida ke indu baka Mary Magdalene nya tadi enggau Mary enggau Salome enggau indu ke bukai ke endang nyukung tu Jesus mega enggau ati tandal magi berita ke manah nya ngagai orang bukai. Awakka nama? Awakka semua kitai nemu. Awak kitai badu agi ngulit tang enggau ati tegaga laban iya ke udah mati ungkup kitai angkat baru, idup baru, iya bisi enggau kitai sampai ke diatu. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi saksi ngenang ke sebut ne tadi Maria Magdalene enggau Salome bala sida nya nyadi saksi ke kira ke oh keterubah. Udah nya betangkan enggau 500 iku orang enggau sida ke bukai. Nyadi saksi ti keterubah ditu Bisi siti tanya tang sebedau nya di dalam bup Mark bagi 16 ayat 9 madah munyi tu, Tumu pagi hari Minggu lebuh Jesus udah angkat ari mati, iya pegari terubah ngagai Maria Magdalene, munyi ke nuan tadi, iya ke udah alai iya muru tujuh iku antu. Nyadi siti tanya ditu pastor, enti cherita pasal pengangkat Jesus tu semuti ensera neh, cherita ke digaga-gaga. Tentu enda bala penulis Injil numpu ngagai pengarap orang indu enggau bala murid ke enda arap. Tang bekeni endur kitai tu tadi ulih madah endur cherita tu ukai semuti ensera tang tu cherita iya ke amai. Tau dikunsi sekeda penemu pastor ngambika ulih mantu bala peninga kitai. Nyadi enti cherita nya mina tak ensera aja. Cerita nya tau padam dia neh. Tang utai ke amat tu tadi enda ulih deh padam kitai laban mayuh bala murid iya rela sanggup mati pasal utai ke dipeda, ditemu, didinga sida iya. Nya siti apa nya uhh saksi ke pemadu besai sanggup mati. Aaa laban utai nya amat. Laban enti nya utai tebula ensera aja tu cerita dongeng sapa ka mati ketegal nya. Nya alai dalam aaa kisah rasul mayuh sida tu tadi lalu nusi kin kitu sa nusi lalu lebuh sida sida iya diburu ari Jerusalem sida iya bejalai ngagai Judea, Samaria lalu sekeda ngagai aaa. Seluruh dunya. Nyadi kitai nemu bala murid tu Jesus tadi mayuh ke tebal agi sida iya mati sahid tauka mati dibunuh ketegal nama? Ketegal Tuhan Jesus ke udah angkat. Nya alai enti utai nya uhh bula enggai kitai uhh korbanka nyawa kitai neh. Tang utai tu amat nya alai sida berani uhh meri nyawa sida iya pasal. Pasal pengangkat tu Jesus tu saksi ke pemadu besai meri nyawa diri empu madah ke utai ke amat. Ok terima kasih mayuh pastor. Nyadi cerita nya enda ngetu naka dia lebuh nuan madah tadi dia bala murid iya nyengkaum Peter empu sanggup mati syahid tauka mati ketegal pengarap sida ngagai Jesus. Nyadi dia bala murid nya tadi lalu ngerembaika cherita tu tadi. Nya reti nya cherita nya ukai semuti ensera pasal pengangkat Jesus nya ari pemati. Tang nya cherita ke amai nyentukka sehari tu mayuh orang arap lalu mayuh orang ngasaika empas tegal pengangkat Jesus ari pemati. Nyadi topik ke penudi sebedau kitai ngujungka pelajar sehari tu pasal ngenangka Jesus ukai semuti meri tanggung pengawa nya ngagai bala murid iya enggau bala orang ke meda pengangkat iya maya nya pasal. Tang mega ngagai semua kitai. Di dalam buku Mark bagi 16 ayat 20, iya madah munyi tu, Sida murid bejalai lalu nusui Berita Manah di semua endur, lalu Tuhan bekereja enggau sida lalu netapka pengamat pesan Iya ngena kereja ajih ti nyempulang pesan nya. Nyadi ditu kitai meda. Jesus meri tanggung pengawa ngagai bala murid iya. Enda ngira sida nya tadi besai pangkat, mit pangkat, bala murid, bala rasul diberi Tuhan pengawa mai berita manah. Berita manah pasal nama? Pasal pengasih Tuhan, pasal pengangkat Tuhan ari pemati. Lalu pengadang disediaka Tuhan lebuh dunya pemati nya nyadi dalam pengidup kitai mensia. Nyadi diatu pasal nama tanggung pengawa ke diberi Tuhan ngagai kitai. Kai ti sama tanggung pengawa ke diberi Tuhan ngagai bala murid iya suba? Ngagai kitai diatu, enda ngira kadang-kadang orang semina berunding, semina bala guru Injil, semina pastor, semina tuai gerija aja mai berita Injil. Kati nya amai pastor? Minta penemu. Nyadi tu Jesus dalam buku Matthew, buku pengabis ke dia Matthew madah jalai kita ngaga murid oh ku beku. Nyadi Sida ke arap, enti sida da baptisa nitihka mak, sida ika selamat. Nyadi pengawa kitai tu tadi bejalai tiap-tiap iku Kristian nya meh murid tu Jesus. Nya alai tanggungjawab kitai endang bejalai ngerembai ke pengawa iya. Nyadi tu endang tanggungjawab kitai laban enggai ga kitai kediri uhh. Ngagai menua serega nah laban serega tu tadi siti tempat ke pemadu besai. Iya nitihka pansik orang nyu sampai sebiliun tauka lebih ari nya ulih tama ba nengeri dikumbai kitai Jerusalem. Nya alai enti kitai enggai bejalai kati kitai ka kitai meda menua ke digaga tu isa kusung ketegal kitai ke lembau madah ke nya. Tang ditu tu Jesus madah bejalai kita. Ukai mina bala pastor, ketuai gerija tang semua. Nyadi Ellen G. White madah tiap iku orang ke ngambu diri empu nyadi Kristian mega tauka tiap iku orang ke dada ke dalam pengidup ke baru tauka diada ke dalam Kristian dalam Kristus diada ke nyadi guru Injil. Nya alai guru Injil tu tadi tauka murid tu tadi nyengkaum semua orang, semua orang ke arap. Semua kitai tu tadi diadaka ngambi kitai ngabaka Injil. Laban nya meh kebuah tu Jesus datai awakka semua orang nemu. Nyadi kitai tu mega jari kaki Tuhan Jesus tauka mulut iya awakka berita manah pasal pengangkat iya, pasal pemati, pasal pengangkat iya lalu mega pasal selamat. Laban nya meh tuju iya datai deka nyelamatka kitai ari semua penyalah kitai lalu lalu mega penyalah dosa mega uhh tau di apa nya tau nyadi pengangkat tu Jesus tu tadi tauka pemati tu Jesus uhh darah iya tau uhh nyelamatka kitai ari semua dosa kitai. Jadi tu meh siti kebuah tu Jesus ngasuh kitai madahka nya awakka tiap-tiap iku kitai enda agi ditinggang dosa tang kitai selamat ari dosa laban Jesus udah mati. Ke terima kasih mayuh pastor ngenangka nya dia munyi ku orang tadi madah endur pengawa nya tadi genap orang ke ngaku diri Kristian. Ku rindu ke genteran jaku ke sebut orang tadi genap iku orang ke disebut Kristian ngaku diri nitihka Kristus nemuan tanggung pengawa nyadi guru Injil mai berita Injil. Nyadi siti mega janji Tuhan dalam Matthew bagi 28 munyi ke dibacha anu tadi ayat 19 ngagai 20. Tuhan deka meri kitai kuasa. Meri Roh Kudus nyaup kitai. Nyadi bala peninga, lebuh kitai ngenang pasal pengangkat Tuhan iya ke bendar tadi, Jesus angkat ari pendam enggau bendar, nya mai berita manah, berita ke penuh enggau pengadang ngagai semua kitai. Awakka pengarap kitai makin tegap agi, makin rat agi kaul kitai enggau Tuhan lebuh kitai nemu sehari tu bala peninga. Tuhan nya udah angkat ungkup kitai 2000 taun ke udah. Diatu, tanggung pengawa nuan enggau aku, udah kitai nemu Iya, udah kitai ngelala Iya, enda tau enda mai orang bukai ngambika ngelala Iya. Amen. Nyadi, kena nutupka program Gulai Belajar kitai kali tu, kitai minta Pastor Edmund ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam surga, terima kasih Tuhan laban selama 13 Sabat kami udah belajar buku Mark lalu diatu kami belajar pasal pengujung bup iya ti ngenang pemati, pengangkat lalu meri tanggungjawab ngagai kami mai berita ke manah tu ngagai semua orang laban ti orang nemu, orang udah ninga. Tu tau ngasuh sida iya arap lalu sida iya ke arap sida iya deka selamat. Tuhan Jesus ngaga menua di surga dian ungkup semua orang ke arap. Nya alai Tuhan meri meh kami kuasa ke dijanjika Nuan ngambika kami ulih nitihka jaku Nuan lalu mayuh orang selamat. Beri kami ati ti ransing deka magi jaku Nuan, laban mayuh agi orang ke nemu, mayuh agi orang ke arap, mayuh mega orang selamat dalam perintah Nuan. Laban semua tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amin. Terima kasih Pastor udah enggau kitai dalam studio dalam program Begulai Belajar kali tu. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.